Nā, ki ngā pūrongo e kīia nei ko Pōti 17. Kei te rohe pōti o Te Tai Tokerau tātou. Otirā, ka toro i te whare mōwai o te kaiārahi i te rōpū Mana Ara o Hone Harawira. Ko ia tērā e whakapau kaha ana i tēnei wā nei ki te whakaemiemi pōti e hoki anō ai ia ki te Pāremata. Hei tā te pūrongo a Hārata Brown, kua hoki te māngai o mua mō Te Tai Tokerau ki te whakawhena anō i ana hononga ki tana rōpū o mua ki te Rōpū Torangapū Māori, kia riro anō ai i a ia te tūru o Te Tai Tokerau. Engari, he whawhai nui kei te haere. Hone Pani Tāmati Waka Nene Harawira. So that I may return to Parliament as the first in a long line of MPs for mana. Koia pea te makau, te rēwera raini o te tāngata. John Howard is a racist bastard. It's sometimes anger to want to see things change for the better. Ā, tērā te whakaaro ko te pōti kāwanatanga kua hipa te otinga ake o tōna ao ki Pāremata, engari, e tūwhiti ana te uri o Ngāpuhi o Te Aupōuri i te hopo me te wawata nui kia hoki ora mai ki te ao porotiki. Ki roto i taku ngākau āe, ā te mutunga o Hepetema kei te paremata noki au. Nō te tau 2014 kua noho pūmau a Hōne me tōna whānau ki tō rātou kāinga noho ki Waimanoni kei te raki o Kaitaia. Ahakoa katoa, mena ka, ka riro o kāre i riro tērā tūru, ka haere tonu tērā mahi. Ā, kua kawea e ia ngā kaupapa toko i te ora pēnā i te kaupapa Open the Curtains me te whakataetae rīki Māori o Te Tai Tokerau. Limited service volunteers for our kids, um, te patu i te pī, uh, ngā, ngā tini kaupapa mahi nei au mai taku putanga atu, kia kite ai te iwi kei konei hau roto i te hapori, anei te tangata. Engari, ki te āta tātari i te orokohanga mai o tōna ao porotiki, nāna anō te hīkoi takutai moana i ārahi, nā whai anō te whānautanga mai o te Pāti Māori me te tuwheratanga mai o ngā tatau o te ao tōrangapū ki a ia he koni atu i te 10 tau ki muri. Why is it that you've stayed so loyal? I, I'm loyal to the kaupapa of if this is going to make a difference to the health and well-being of me and mine, of my whānau, te iwi Māori, whānui, then why would anyone not stay loyal to that kaupapa? Ā, ko te wero nui pea kei mua i tōna aroaro. Ko te kite ake mena hoki ka oro mai anō te rohe pōti o Te Tai Tokerau ki a ia, whai muri i tana hononga ki te kaipākihi nō Tiamana arā, a Kim Dotcom i te pōti kāwanatanga kua hipa. Kore taea, kore taea, hoki mai au te kāinga. Engari, mena i aua wā ka hoki au ki te paremata ko hau anake, he mea taimaha tērā i tērā wā. I tēnei wā, nā te, nā te oranga o ngā mahi roto i te, te Tai Tokerau, ko tū kaha noki au. Ā, taka rawa mai ki tēnei te tau 2017. Kua hohou anō te rongo me te Pāti Māori, ā, e tū ana a Hōne i runga i tōna anō mana, arā, te Pāti Mana me te whakatau a te Pāti Māori e kore hoki rātou e whakatū i tētahi kaitono ki Te Tai Tokerau. Ā pepa nei, koia pea te tīkiti e hoki atu ai a Hōne ki te whare miere me te mōhio hoki i riro mai te kaiārahi tuarua o Raipa kaitono hoki a Kelvin Davis te tūru mā ngā pōti 743. I riro hoki mai te kaitono a te Pāti Māori ngā pōti Neke atu i te 2000 i te tau pōti 2014. Kōrero mō te mana Māori. Ko wai te, ko wai te Māori e whakakāhoretia ana i te kaupapa o te mana Māori motuhake? Ko wai tērā? Ko koe? Horekau, nē? Engari, kua huri pea anō te tai, ā, kua hoki ora mai anō te Rōpū Reipa i te whakatūnga mai o āna kaiārahi hou. Ahakoa te wairua patipati a te Pāti Māori me te Rōpū Mana kia tuku te hunga pōti i tā rātou tautoko ki a Hōne me te mōhio hoki ka hoki atu a Kelvin Davis ki Pāremata i raro i te aroākapa a te pāti. Me te rongo anō hoki i te kaupapa o te, o te ora kāinga rua, ā, two for one. Ko tautokongia te iwi. Ko wai ahau hei whakakaoretia i tērā? I te tōnga o te rā, ko te tātari whakamutunga ka puta i ngā kaipōti o Te Tai Tokerau. Hārata Brown, Te Karere.